Štěkej. Sofie, štěkej. Štěkej. Ano. Monty. Monty, štěkej. Štěkej. No, syno, štěkej. Štěkej. Monty, štěkej. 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 Monty. Honem. No co je? Štěkej. Štěkej. No, tak štěkej. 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 Vidíš, jak Sofinka štěká? Štěkej. Štěkej. Výborně. Štěkej. Ještě. Ještě. Tak je hodný. Sofie. Co pak? Monty. Štěkej. Štěkej. Monty, no. Štěkej. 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 Neboj se, Sofie. Monty, lehni. Lehni si. Tak, je hodný. Sedni. Hodný. Popros. Pozor. Popros. Sofie. Sedni. Lehni. Sedni. Sedni si. Sedni. Sedni si. A dej pac. Dej pac. Dej pacinku. Monty, dej pac. Dej pac. Dej pac. Dej pac. Sofie. Sedni. Tak je hodný.